pay daytoy kasasaad nabatiak ngagmaymaysa hinakundong mo di ka pa'y kinuna kaludludon ko't nagpay do mga ila napankan ngem di ka nagpakada di ka manla nang ibatit pakalaglagipan tinulbekam di para durta ken baul nga ayan tigaming ta agsubli ka dinakat baybayan timudem puso agumaw kawawa ala nagsublikan tasara itenta napigis sa karin-karita agsubli ka maasika kumakanya inakumabaybayan amay sakit sidong tirak-rak karik na ay pay daytoy kasasaad nabatiak ngagmaymaysa inakundong mo di ka pa'y kinuna kaludludon ko't nagpay do mga ila napankan ngem di ka nagpakada di ka manla nang ibatit pakalaglagipan tinulbekam di para durta ken baul nga ayan tigaming ta agsubli ka dinakat baybayan timudem puso agumaw kawawa ala nagsublikan tasara itenta napigis sa karin-karita agsubli ka maasika kumakanyak dinakumabaybayan amay sakit sidong tirak-rak karik na dinakumabaybayan amay sakit sidong tirak-rak arik